Kwaku Manu and now do one antane na na mabrochire 2012 13 14 mu nyina mo ye campaign tia Mahama we hypocrite 2 minutes bi anoma so Facebook na mo keka nkwase asem kire nkofo because mo de mo anu ate mo de mo na mo ye aggressive interview oti asante nche obi awo sa nkwase ade no munjai agimi kasa we munjai ne anu ntia mo oyo bo aseni bo etesem ya mempesa manu betia wo koto de ne bodwe why wanantane nam ha kase Ghana mpenifo. It goes out to the rest of you fools. Munya opportunity na and you people should stay away from politics. Kabusa eye BMW no due to Ghana and keka senke $5,000 and kabuka say MPP abaya ya de Ekufuado ye bo abaso sa na nka Kwaku Manu ka be bie wano aka na ye bo Mahamadin ansa na ye yere no mada na ye bo Mahamadin ansa na ya dwonso na ye bo Mahamadin ansa na ya bodua na Kwaku Manu na wo se ye celebrity ankofo di wechi umpo dia also to be to nkofo ano hwe so munim nyansa. Few days ago ana Kwaku Manu Bob Ziga ebeye video be kire Ghana ban ni Ghana mpanimfo kire mu se wahu ka bi opese oto ewo eye kwasi broni kokko krom US na ka ne bo no okubisa ne de ka ne de ne bo fom papa but shipping duty no kwan obefa so yi wo Tema habo no price no kra chen ka na mu no price no ebo din wo Tema habo ha odadwen ho onte ase me no nam so abrantie yi ebeye video edesere Ghana ban se ye ntete ye bo ewo ne mebisu titiri kura na ye import ne ye export ne mebia ye kra free amanone no Ghana ban no emfa ne ni eni akire na ye ntete ye ne mebiso seriously onim se the buy call auction for cars ka bia mko hu BM bia mko hu ye na BM ne ye $10,000 ana me ka se ye check duty o Ghana mame ka ne ye kama pa ya check ka ne duty man o Ghana ay $30,000 duty ne $30,000 ba kana ka say $10,000 ti e best Ghana phone pay for say mu hu ya mobo broni o ye ka no e de ma ye $10,000 but ye free ship to container no no ay $30,000 Burkina for any habo o me yi o no free Ghana o pass ma make your research here Tachima ayi for Burkina for duty air for sin Ghana duty ka be ni $30,000 Burkina for be ni $10,000 Togo be ni $10,000 and now $5,000 ti ebe sre Ghana from pay for say bibia wo Ghana bia ye kra en na ma Ghana ye dindindi no but the di fa habo no ebo no sika o mochi no enya asem ketewa ye ne ye wo habo no etua $30,000 Burkina ni no ni habo no obeyi free container wa ha no obetua $10,000 radio hu ya mobo abusia na Kwaku Manu ensem ni bi eno nti on de osere Ghana ban se ne ka opeso to BM oto di free eye US ediba Ghana no se age ne nsem age ne nsem efise duty obetwa wo Tema habo na gurade yesu enya sem ketu akora eze wo de oni ma di frabru chire de ba eye Tema habo so ba be yi a yo ene enyo bi ne be ka kire o se tu hufo na ene no nam so ma Ghana fo bi no ne Kwaku Manu ayadwen titiri kura ne ye bogesi ya omukra ne mafiri eye kwasi broni kokko krom edeba oman kronkron amagana mu ase de Kwaku Manu ka no mo ne yadwen na sana eye Kevin Taylor hu asem no anye ne dana so hwe video na anye ne de watwabo abrante ne kire se oni ni firi kuru ba akoso aha oboase ho nyenya sa akora de anka ne omfa no ho kora nche no na abusua Kevin akasa yenya musi ankotie Kevin sem ne bi emra yeba yato aso before be kora video ni bi ede aban mekanfo Abigail Amwati ede amount say Abigail or your digital marketing experts Abigail benam digital business so akira kwan obefa so your digital business enya sika botren pan bere kwa onya dwumaden bia ede agu botum adwuma we ne ye nye din titiru ne mu amoa bruchiri mu amoa manfo manso mu ye home care adwuma mo bonus shift day adwuma we betumi abe your side job wherever you find yourself we are adwuma we home care adwuma betumi abe your side job adwuma fa Abigail number na da screen na say na start +1 fa friend no test no WhatsApp no beto no bo ase akire adwuma di ye ni so wa be kebusu eku we ho aye bi enyi sika ede agu botum kwa the website I'm watching Abigail online register with the phone number beto no bo ase akire adwuma di na so ebusia enya musie nkotie Kelvin nsem ni bi emra so Kwaku Manu ni so be pia America obepi America no oko bibia ye auction cars na okoduro no hu BMW bi and obusa say oh car we dey saying and I'm so 10k just $10,000 and also far phone say yemfre fie na emusa Ghana for ewo port say obeyi car na or the talk car na so obeyi ebeje ne sen and I'm so what about Ghana there ye beje
$30,000. Efiri na no a Ghana mpenifo omunya hu bibi maye na emom kura na okọ Burkina Faso a Burkina Faso landlocked omuni epo enso ko yika ho a efo question person me busa Kwaku Manu ne say 2016 na president bi net so na party bi na wo so saa time ne yika asen saa time na Burkina Faso omu yika asen yatena ekuro we mu ato aba yimpenifo yeyi omampanyini a okakire se onimnyansa chen nipa na na owo ho na efre Mahama no enti yen nyina ba ne beto aba Kwaku Manu otoma MPP Kwaku Manu oyoboase ni akwara yen nyina nimu otoma MPP ena okoyi Ekufuado ne ba omi so omde omnimnyansa chen Mahama ne NDC no odi a oya Santini ba odi oye Kumewood odi akwan bia obefa so ma NPP akamfo asantefo party na ba no obeye 2012 13 14 munyina mo ye campaign tia Mahama. Now yato aba ma Ekufuado ne ba omia for 8 years on wabetena aban mu time na Mahama teso a munyina mo ye campaign tia Mahama ne yi ka ne sen adentina ende wo kasa busa mpenifo no mo ne hwan mo na mo sei Ghana mo na mo ba aburukyire a na mabetwa toro akire boges ni bi omo amadwene wo fom no mo na mo ba aburukyire a mo hyiehia boges na mo nka no kore no efrise mo tribe no ema mo ho kwan ema mo nka no kore no. These are the statements amu make here na ama politicians they run away from their core responsibilities because ote Ghana ha 2012 13 14 15 16 now ote Ghana making be sure that time krana woka now ende omampanyini bi na aba na ote so mfie wotwe ye yika ebuo we ya wan na wo se oblemu no Ghana mpanifo be na oblemu omo wan na di Ghana so wan na what the authority to make sure say taxes e gene report na akofom wan responsibility etu obegina America ka kire say Ghana mpanifo o ka kire Mahama na ene so person wa address Mahama ka kire Mahama say ene obi ankotoma Mahama every say Mahama woso no na ebo no nduru sei na so message no to Ekufuado dia then you have to direct and tell Ekufuado say Ekufuado one ba omia mo faili ya o say Ghana foto abatia mo every say mo ba no mo anka nkire say ye be yika ebuo we so aka say Ghana mpedifo a Mahama ye Ghana penyini Kofo Ghana penyini Ekufuado ye Ghana penyini. Why are you not being specific? Mo na munya opportunity ba burukyira mo na mo be say nkofo wo krom ha obesay o madwene instead of you people to be very honest with bogus ni bi na mo kira mo say ye de yekoba de ekoso wo fie ni nye imre bia na yika o Tema port 2014 15 16 no na Andrew say do not sit in America na mema obi anjene say wonim nyansa chen obi a what ya santi chen obi a wa brabrochire ti wonim nyansa chen obi a. The problem we are facing as Ghanaians and say people like Kwaku Manu no omoma politicians ni efa Ghana for so mwejimi every say minu aketua ote asankrego anaboase tutuka anaboase boite ana minu bi ote bekwai ono okasa onye Kwaku Manu obi ani wa onimu no na wo Kwaku Manu na wo se ye celebrity ankofo di wechi a wo podi wo se utumi tutu nkofo ano hwe so omunim nyansa ombetime yinsama no akire so omunim nyansa omunye hypocrite omunye nyaatwom omunye nipa bi omka no kura no wo akodura brochire akohu se yatoka mu ama obusa fiem ye se ebuo se na obeyi no na wo de compare ene na anu na adenti na wo da ho gina ho eblemu mpenifo a untumi mbo aban a oteso din ni president din se omo faili Ghana fo every say obi eni wo to aba 2016 say ye meto Benz duty mu enkodu 30,000 no. We a hypocrite and majority of bloggers omo abrochi omo are confused ebi mu deliberately omo jimi ebi mu de mo ba krom ha mo be ka no kure no. Some of you guys mo na mo say Ghana, you people mo na nam banchire mo na nam social media
2 minutes bi anoma so Facebook na mo keka nkwasi asem kire nkofo because mo de mo anu ate mo de mo na mo ya aggressive interview mo na mo adwene mo abie obi kasa dia we de wanka ne ye we hypocrite yan kasa saa when your opportunity to let the world and Ghana for nim say eye aban a eteso a ye nyina etoma no saa aban no embra ne eto ama aban we no na yenyi BMW $30,000 it is a way obanyansafo na onya kohwini a onya peseminkumnya na onya hypocrite tribalism adokro a won pese obekasetia MPP aban a ase Ghana anka obeka che Ghana for se Ghana for yi maba America o na me call auction place a auction cars mako hu se BMW bi o ha me say yes $10,000 a me pese me to na me pese me de ba Ghana me busa na yes be ni 30,000 hey na 2016 year to abama ekufuado na se port charges was srododo 2020 year to abama ekufuado o se osesa ema sesia no ye port e be nyoma ama na bafom mahama breso na ye nyika sei intade na untumi kanche Ghana for se ekufuado ne ba omi adada omo ena ode wana ntane na na mabrochiri ena mokwa na makotena ha na moditro mokotena ha na mobube na makeka nkwasi asem na masori mo bedi mu pa bedi konkonsan wi na mokọ Ghana na mabetena asem mo ye aggressive interview say depression eye mu say enibie ena ebi ni mani suo because mo tutu kwan minim se ne mutu kwan de musua ene mutu kwan no ade a muhu a mo pese mo de boa eye Ghana enti wo waso phone ka kire say Ghana mpenifo no omne wan because obi odi esu bia party de baaye obi a oye minister bia party de baaye obi a oye MP bia party de baaye obi a oye president bia a party so obi a vice president a party so why are you blaming Ghana mpenifo why are you not directing it to yet the party leadership yama omutumi so omundi Ghana so monka no kre sa nkwase ade no munjai monkwasi ade we na maya de Ghana ba bedru ha sa monkwasi akeka we mu wi na mo de bato so oh de esiri de Ghana mpenifo enye imbre bi baaye na yentumi nka Ghana asem abra yembo Mahamadin to so ene de mokasa Ghana mpenifo de he na woni o mokasa Ghana mpenifo mo te so mo di 8 years ya